Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, siqsiq bala 26 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, duqcir ka-ir-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 1-anr nae 9-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoerngae nan, Yeqsur irkanr nae dov-ir-awr, lanlan dzer nuir-euq mae. Aqyawf dawqpae uiqlar-euq tsawrhaq armaf myaq duidui-eu mirnae, aqyawf lawq lafkhoer nuir-ir-awr, tsawrhaq armaf lanlan dzer yawf-eu mae. Aqyawf yawjeq majeq ja ja-aer ghawqmya jeq maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Siqyoeq saeq-eu tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-euq mae. Aqyawf siqyoeq saeq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq garma-anr ga-ir-awr, arjir nae bi ghovdzaq jir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq baq-eu khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq mae. Mirtsaq maqnaf-euq mirnae, arjir jirdov lar-eu yawkawr mae. Aerkhawf, nanrtsar khavlar-awr, arjir khoerdeuq-anr lawfzaw ngae, cirka maqnaf-euq mirnae, nyoeq-ir kov-ir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga-ir-awr, aqgan bawvduv nae bi uvtaeq-euq mae. Aerkhawf, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-awr, siqle lofle-euq mae. Tiqpav na deuq 100 bymr, tiqpav na deuq 60 bymr, tiqpav na deuq 30 bymr zale-euq mae. Naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq deuq narhaq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaq-euq mirtsaq yawnyir tiqtsanr jav-eu tiqjeq-iq pyeufler gar maqdur-aq, ircuf arnavni saeqnaeq khawf, yarmof maqmaer lar nya-a. Aqjeq ghae-eu nga heu laer noeq-awr, tsaeqma baf-awr ceuf ur ghae hawngae hawr-eu, aqjeq ghae-eu nga laer siqlar-euq mae. Mirtsaq khoertav tavsaq tiv-euq uqmov, lafzaq tiqdaq aerghaqni tur-eu khaqlo lo zaq tiq lawv anr-eu nga. Yarmof aryoeq saeq ngae, duqcir toeq-ir nya paq-aer, khaqlo khoerlawv duqdzae-awr, mirmuiq muiq-eu mirtsaq partawv anr-euq ma. Siqyoeq hawr-eu mirtsaq garkawv Yeqsur dzawrmaeq-euq mae. Maqtaeq Karnar yawhuiq 13 lafkhoer anr-eu yawjeq majeq dawq-aq, mirtsaq ghawqmya jeq khoertav laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq siqyoeq saeq ngae, aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv dzawrmaeq-euq mae. Aqyawf aer-eu, mirtsaq baq-eu khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq deuq-aq, arjir jirdov lar-eu yawkawr mae. Aerkhawf, nanrtsar khavlar ngae shir-eu mae. Aqyawf aermawf-eu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-eu khawf, yawdaef daef-eu lafkhoer duqcir maqtoeq zif nya-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, marmar ni jan-eu maqngeur-eu tsawrhaq khoerghaq coq-ir-eu mae. Yawjeq majeq dawq heu hmq arsaq saqtaq-eu, Yeqsur nae aer-eu dawq baqdanae aqyawf-anr aqdui arnavni guiqlanq huiq paq-aer ghae-eu nga. Mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu ghaq, dawq khoerdeuq-anr yagaq-awr ghovshaw-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdir aqmar arsiq siqle-eu mae. Aqdui-euq kakhof-eu jeq naeq-aer caw-eu guiqlanq za-eu jeq hawr-eu, aqdui yamr-eu jeq garkawv lavnoeq naeqlaf-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq siqyoeq hawr-eu, guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar nya-eu mirtsaq gharduq, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqpaq-or, ngar-aq, nawq-euq dawqkawq ka-awr aqdir bisiq le-eu mirtsaq ma. Nawqnae saeq-eu siqyoeq duqcir toeq-ir ni nawq-euq gharduq aqyawf nan yawf nuima pantaq-euq ma. Miqyaer gharduq larghov pantaq-euq nuima-aq, Miqyaer dawqkawq daeflar nya-eu mirtsaq mae. Jaceuq